Oke, halo guys, balik lagi bersama saya di channel Mari Jajan. Oke, maaf guys, kemarin saya udah nggak upload berapa hari itu ya. Sorry kali maaf, soalnya ini paketnya baru datang sekarang guys. Oke, ini langsung saya unboxing ini paket karbon guys, yang WTP ya guys, bukan Scotlet. Oke, langsung aja ke unboxingnya. Pew. Oke guys, lanjut ke unboxingnya. Oke, di sini kita langsung buka aja. Ini silet baru guys, murah lah, cuma 5.000. Oke, langsung kita buka aja dari sini guys. Tuh guys. Oke, ini saya belum nyalain lampunya ya guys ya. Bentar. Oke guys, mungkin rada terang ya guys, pakai si cepat. Oke, langsung kita buka saja. Wah, ngeblur. Oke, oh ternyata sini nih guys. Oke, kita buka saja di sini. Wah, panjang nih guys. Murah guys, murah. Cuman berapa ini guys? Cuman 40.000 guys. 40.000 apa 50.000. Pokoknya saya nggak pakai jarang upload unboxing yang lebih dari 50.000 guys. Oke, langsung kita buka aja di sini. Oke. Wow. Mantap. Wah, cara kasar guys ya. Jangan ditiru. Apa nih guys? Mantap guys, mantap. WTP, bukan Scotland. Kosong ya guys, kosong ya, no. Kosong. Gak ada. Kita buang aja ini guys, kita buang. Kita buka ini guys. Wow, mantap sih ini mah guys. WTP ya guys, WTP. Fokus ayo guys. Nah, merek dari Legato Water Transfer Printing WTP. Tebelnya ini berapa ya? Panjangnya berapa ini? Gak ada panjang. Oke, yang mau beli cek deskripsi aja guys, ada kok linknya. Kita langsung ke TKP aja. Oke, segitu dulu video dari saya guys. Mohon maaf bila ada salah kata, mohon dimaklumkan. Oke guys, cukup sekian dan terima kasih. Bye bye. Pew.